Phaidi lukurok, tinini o video o swrai swrai khe chwng salainai Roman script no twi. Tei Roman script no twi bubagra miyani salmari bo boni Facebook page o bo update khlaimani tongo, abo bo chwng o video o swrai swrai khe salainai. Olo lukurok norok nukbai khna Roman script ni bagwi Tipra Mothani MLA rok CM Manik Saha bai thangwi malaimani miyani salmari o. Aboni yagulo Tipra Mothani MLA rok press meet khlaikha. A jaga swrai swrai kheno chini opposition ni MLA Animesh Debbarma saka, Kokborok subject no Roman script bai question paper khainani nangnai CBSE o. Hinkhe o jaga o CM Manik Saha CBSE ni letter no publish khlai rwkha swrai swrai kheno Roman script no twiwi. A jaga CBSE rok sama tongo, chwng multiple script bai question khaimaya hwnwi. Abono twi directly reply rwui sai rwkha chini opposition ni MLA Animesh Debbarma, tamo hwnwi saka khwnai naidi norok bo. 4 tarik May o ano kaisa letter rwkha bo. Letter o bo saka je CBSE kotripokho borok multiple script, orthat tintani kwbang ba duitani kwbang script o borok proshno potro swnamnani muchungjak ya bo manya bo. Khe chwng saka multiple script ni byapar boro tongba. Oro to bai script se, duita script se. Kaisa Roman, tei kaisa Bangla. Ar bai script o proshno khaimani Bodoland o CBSE ni proshno potro bai script o wngwi tongo. Mizoram o wngwi tongo. Tangwi Tripura rajyo khe wngmaya wngnai. Mukhyamantri ni mo letter ni poriprekhite chwng tini ekta team Mukhyamantri bai malaikha thangwi. O jaga o MLA Animesh Debbarma no baksa fake allegation silchakha, hai hwnwi saka je assembly o MLA Animesh Debbarma bo multiple script se sano hwnwi eba multiple script se khorang tisao hwnwi, abono twi bo directly sawi rwkha. CI no borok sai tongkha tamo, birodhi dolo neta Animesh Debbarma Bidhan Sabha o multiple script bai Kokborokni proshno swnamdi hinwi je Doctor Manik Saha bono uttor rwo je multiple script bai swnam maya. Bhul. Bidhan Sabha ni alochona ni recording nai. Aphuru bo chwng duita script ni kok no sakha, Roman and Bengali script. Kintu jodi CBSE muchungkha hwnkhe Chinese, Japanese bai bo khainai char pasta le, we have no problem. But our requirement is only two. Ar ang je chithi sikha Professor Manik Saha no, oro bo kintu Roman and Bengali script ni pokhe no ang siwi. Sabo sakha ba ang oro multiple script ni bagwi demand khai hwnwi. Sudu rajnoitik phaida nahanani bagwi party office o achugwi sangbadik sommelon khaima bai Roman script chalu wngla. Onek montri o khoroksa montri twiwi bosoi di thingloi tongo sorkaro, thangwi mukhyamantri bai malai kok saya, abar birodhi dolo neta dophan kaham bagwi tisamano buino bul bujoknani bagwi usta. Please don't watch such news. O jaga o haino hai kwrak khe khorang tisaka Roman script no twi, hai hwnwi saka, bang kundri nobar phainai Roman script gosiya hwnkhe. Tamo hwnwi saka abo bo norok khwnaiwi naidi lukurok. Jodi CBSE o Roman script chalu wngya hwnkhe Rajya Sarkar kotor choba face khainai. Emon bankundri sibano Tripura o kebo rehai manglak hai rajnoitik andolon. Oro kuno silai pathamni dani lorair kotha ami bolchi na, rajnoitik andolon hobe. Andolonoi shesh kotha. Gonotontro andolonni bo kaisa shokti tongnai. Nai nai. Jodi sorkar sothik podokhep nai hwnkhe chwng andolono thangnai. Ar buphuru thangnai, jonogonno chwng jananai. Mo Roman script no twi bubagra saka, ang advice rio TTAADC ni administration o tongnai rokno, norok High Court o thangwi Roman script CBSE ni issue no salai di hwnwi. Tei chwng o Roman script ni bagwi chwng joto thansa wngna nango hwnwi bubagra saka.